liuliu ba sira ne'ebé maka liga ho parte lideransa, lideransa iha parte ekonomia, lideransa iha vida polítika, oinsá atu suporta sira ba iha sira-nia moris ne'e bele susesu iha sira-nia futuru. Tanba ne'e, husu nafatin ho komitmentu, tanba Sekretáriu Estadu Igualdade mós iha polítika ida liuhusi deklarasaun Maubisse. Agora ita tama faze deklarasaun Maubisse barak tolu nian. Hetan ona asina hosi ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu sira, hamutuk 16 ho BNCTL, ne'ebé mak iha komitmentu boot tebes, oinsá atu suporta ita-nia inan-feton sira iha área rurál, liga ho asuntu feto iha vida ekonomia. Tanba ne'e mak ita hotu nafatin iha komitmentu atu suporta ba inan kbiit-laek sira, ba inan sira ne'ebé maka iha lian, ba inan sira ne'ebé maka iha rurál, dala barak sira sempre iha diskriminasaun. Maibé, ho loron selebrasaun, loron importante sira, i loron selebrasaun, loron internasionál feto, mak ita hamutuk nafatin fó liman ba malu, tulun sira, oinsá atu suporta sira-nia vida ekonomia ne'e bele la'o di'ak ba iha futuru sira-nia família, no mós sira-nia sosiedade no komunidade. Ida-ne'e mak hanesan liafuan badak ne'ebé maka husi ha'u reprezenta Exelénsia Señór Diretór Jerál, karik ida tan agradese no obrigadu barak ba iha konvite ne'ebé maka mai husi ita-nia Fotopers, hotel, mós suporta másimu tebes husi ita-nia embaixadór husi União Europeia. Obrigadu, agradese ba oportunidade. Muito obrigado, agora, señór diretór. Ita hotu basa liman maka'as liután ba señór Diretór Jerál Dezenvolvimentu ba Igualdade de Jéneru. Now, without any further ado, with all the respect, I would like to invite the Union European Ambassador, Mr. Freddy, please come to the stage to deliver his remarks. Ita hotu basa liman maka'as liután ba Embaixadór husi União Europeia. Ne'ebé sei hato'o nia menuba. Ha'u ta'uk uitoan tanba ha'u sente katak iha ne'e ha'u presiza halo múzika, maibé ha'u la hatene halo múzika. Entaun ita presiza rona, ha'u-nia Tetun la di'ak. Entaun, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ba Igualdade, reprezentadu husi Diretór José Rosário, ao señór Gerard Behrens, Country Director husi World Vision Timor-Leste, a señora Maria Fátima Pereira Guterres, Diretora Ezekutiva Fórum Komunikasaun ba Feto Timoroan Lorosa'e, señora Paulina Coelho, Diretora Fundasaun Esperansa Enklave Oekusi, reprezentante sira husi grupu sosiedade sivíl sira seluk ne'ebé hola parte, feto no mane inkrivel sira hotu ne'ebé sai fuan iha inisiativa ida-ne'e nian, no importante liu maka feto emprezária sira-nia prezensa ohin. Bom dia. Boa tarde, sin. La'ós bom dia. Ida-ne'e hanesan onra ida atu hamriik iha ita-boot sira-nia oin, bainhira ita halibur ba eventu bazár no espozisaun informasaun ida-ne'e, hodi fó onra ba Loron Mundiál Feto nian 2025. Ohin ita la'ós de'it loke feira ida. Ita loke odamatan ba posibilidade foun, ba parseiru foun, no oportunidade foun ba feto sira iha Timor-Leste. Iha fuan husi ami-nia envolvimentu iha inisiativa ida-ne'e, mak ami-nia finansiamentu ba projetu promove feto liuhusi empoderamentu ekonómiku no direitu, POWER, ne'ebé implementa husi World Vision Timor-Leste, Fokupers, no FEE. Projetu ida-ne'e hanesan testamentu ida kona-ba saida mak bele alkansa bainhira ita investe iha feto sira. Partikularmente sira ne'ebé iha komunidade rurál, hodi permite sira hodi deside sira-nia futuru liuhusi empoderamentu ekonómiku, no liuhusi partisipasaun ativu iha sira-nia uma-kain no komunidade sira. Liuhusi inisiativa ida-ne'e, ita fornese ba feto sira no sira-nia komunidade ho rekursu nesesáriu sira ne'ebé presiza atu buras. Ida-ne'e signifika enkoraja atividade poupansa ka rai osan nian, apoia grupu agríkola sira no haburas espíritu emprezariál. Maibé projetu ida-ne'e la'ós de'it kona-ba esforsu ekonómiku sira. Maibé ida-ne'e mós kona-ba empoderamentu jerál, igualdade, no asegura katak feto sira-nian lian ronak no valoriza iha foti desizaun iha nivel hotu-hotu. To'o feira ne'e remata, ami hakarak haree feto barak liután sente fiar an kona-ba sira-nia negósiu, ema barak liután rekoñese kontribuisaun husi feto emprezária sira, no parseria barak liután ne'ebé sei lori susesu ba tempu naruk. Ba dahuluk no importante liu, feira ne'e ba ita-boot sira feto emprezáriu Timor-Leste nian. Ida-ne'e maka oportunidade ida atu hatudu ita-boot nia abilidade sira, produtu sira, no ideia sira. Ida-ne'e maka ita-boot sira-nia tempu atu ema haree, rona no ema sente orgullu ho negósiu sira ne'ebé ita-boot hala'o daudaun. No espera katak negósiu sira sei sai di'ak. Daruak, ami rekoñese knaar esensiál husi governu Timor-Leste nian hodi avansa polítika sira ne'ebé apoia empoderamentu ekonómiku feto nian. No la iha ajénsia ida maka servisu maka'as liu iha esforsu sira-ne'e duké Sekretaria Estadu ba Igualdade. Obrigadu ba Sua Exelénsia, ba suas kolegas. Ami enkoraja kolaborasaun kontínua ba asaun husi ajénsia hotu-hotu governu nian, hodi garante katak feto sira iha asesu ba servisu finanseiru, formasaun, no oportunidade hanesan iha setór hotu-hotu. Terseiru, ami rekoñese papél husi organizasaun sosiedade sivíl no parseiru sira iha advokasia ba direitu feto nian. Fornese edukasaun no kria plataforma sira hanesan ne'e atu nune'e feto sira bele buras. Durante dékada rua liubá, ita-boot nia dedikasaun sai hanesan krusiál hodi halo liafuan empoderamentu sai realidade konkreta ba númeru feto sira ne'ebé aumenta, maski barak liután maka hein hela. Dahaat, ami husu ba família no komunidade sira, liuliu mane sira, atu apoia ativamente feto emprezária sira iha sira-nia moris. Ka, pelumenus labele sai fali travaun ba sira-nia dezenvolvimentu. Bainhira feto sira hetan susesu, sira-nia família no komunidade mós hetan benefísiu. La'en, aman, maun-alin no oan-mane sira iha papél esensiál oioin atu hala'o hodi servisu ho feto sira iha sira-nia sorin. Hodi asegura katak sira iha espasu no apoiu atu haburas sira-nia negósiu no kontribui ba nesesidade koletiva sira-nia uma-kain, sira-nia komunidade no sira-nia sosiedade. Nasaun ne'ebé prósperu mak nasaun ne'ebé mak mane no feto sira servisu hamutuk hodi la'o ba oin. Ida-ne'e la'ós de'it embaixadór estranjeiru ida-nia hakarak ne'ebé dirije ba ita-boot sira. Ida-ne'e maka lisaun folin boot ida ne'ebé aprende husi dékada dezenvolvimentu nian iha nasaun hirak balun iha mundu tomak. Ikusliu, ami hein katak eventu ida-ne'e haburas aprendizajen no ligasaun. Liuhusi troka ideia sira, estratéjia negósiu nian, no esperiénsia sira, ami hakarak ema hotu ne'ebé ohin prezensa iha ne'e atu bainhira fila la'ós de'it ho kliente foun sira, maibé ho konfiansa foun no aspirasaun foun ba futuru. Ho ideia negósiu foun no parseiru foun sira, entaun hotu-hotu foun. Ami espera atu haree rekoñesimentu maka'as liután ba feto sira-nia kontribuisaun ba kresimentu ekonómiku, aumenta apoiu ba sira-nia negósiu, no importante liu, sentidu ida kona-ba empoderamentu komunitária ne'ebé sei dudu sira ba oin. Ba feto sira hotu iha ne'e ohin, ita-boot sira la'ós de'it forma ita-boot nia negósiu sira. Ita-boot sira forma daudaun futuru Timor-Leste nian. Ita-boot sira-nia inovasaun, servisu maka'as, no aten-barani inspira ami hotu. Keta para atu mehi, nafatin avansa ba oin. Obrigadu ba Governu Timor-Leste, líder sosiedade sivíl sira, no ba ema hotu ne'ebé kontribui ona hodi halo eventu ida-ne'e sai posivel. No ba ami-nia partisipante sira hotu, benvindu. Hein katak feira ida-ne'e nakonu ho inspirasaun, aprendizajen, no kompras divertidu sira. Obrigadu barak. Ok, klaru. Iha ne'e ha'u sei konvida Sua Exelénsia Embaixadór União Europeia nian atu ofisialmente loke ita-nia feira ne'e. Tebes sira hamutuk bele? Ok. Ya, entaun, ha'u loke feira ida-ne'e. Ita hotu nia basa maka'as, feira hodi selebra Loron Mundiál Feto nian ha'u hanoin, loke Sua Exelénsia Embaixadór. Por enkuantu, Papa Oin, ha'u la presiza ko'alia ona inglés, tanba afinal de contas, ita-nia Diretór Nasionál World Vision, no mós Exelénsia Embaixadór, Tetun mós la halimar. Ita hotu nia basa maka'as lai ba Sua Exelénsia Embaixadór, no mós Diretór World Vision Timor-Leste nian. Ha'u esforsu maka'as loos atu hato'o mensajen husi inglés, final das contas, né? Ok, tuir fali ne'e tanba ita-nia feira ne'e loke ona, ha'u konvida ita hotu no liu ba konvidadu VIP sira atu bele halo vizita hela ba ita-nia stall sira ne'ebé ke prepara ne'ebá, hanesan ohin ha'u mensiona husi inísiu katak iha feira ida-ne'e ita oferese buat lubuk hira mak hanesan produtu sira ne'ebé ke oferese husi ita-nia feto sira, produtu agríkola, artezanatu, iha mós ai-han lokál, i além de produtu ida ne'ebé ke oferese, orsida mós ita sei iha divertimentu muzikál no mós kulturál. Ba primeiru dia nian, orsida ita sei anima, hetan animasaun husi The Kraken no mós Calvário. So without any further ado, please, Excellencies, ladies and gentlemen, please proceed to the stall for the visit. As I mentioned earlier, that this fair offers farm products, women's craft, local foods, and also musical entertainment. And information of showcases on the economic empowerment of Timorese women. Loja ba ita-nia konvidadus de VIP sira, konvida mós ita-nia feto maluk, mana bonita, bonita, Icha Timoroan nian, favór. Ita mós bele halo vizita ba barraka hirak ne'ebé ke prepara ona husi komisaun, liuliu husi ita-nia feto sira ba sira-nia kriatividade ne'ebé ke sira oferese liuhusi feira ida-ne'e. Nafatin atu fó-hatene katak ne'e hanesan primeiru dia, ohin hanesan abertura. Temos menos oferta servisu ida mak ho asisténsia ba iha servisu modo parseiru. Incluímos os primeiros cursos. parte elementu saúde reprodutiva. Thank you. Suai, this one is from Covalima municipality. Yes, that's right. So, sira so inklusive. Mana esplika lai, ida-ne'e atu tau saida? Ida-ne'e atu tau saida? Saida, atu tau saida? Tau bee, tau bee, tau saida tan, selain sira-ne'e? Water and coffees. 15 dolar ne'e ba ida-ne'e all together, so? Yes, all together. Yes, sir. I will come back. Ita la 20 tiha itu.